Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan pilot project, dati na wan project di Granlanti o voer uit, san den e kai armoedebestrijding ouderen, de e seeka fu kon nownow. Dati wani taki Granlanti o langa wan ana gi den moo gaansama a wi mindii, den sama di pasa 60 yali. Te anga kaba fu a yali ya, da Granlanti o paati wan extra moni gi den sama ya so. A de so taki den sama di e kisi AOV, gaansama moni, en den nái kisi pensioen, da den dati o kisi 1000 SRD na tapu a moni di den e kisi. Den sama di e kisi pensioen te anga 250 SRD, den dati o kisi 750 SRD. Den wan di e kisi pensioen go miti 500 SRD, den dati o kisi wan 500 SRD extra a den moni tapu. Na so Granlanti e piki kondee. A so den wani langa wan ana gi den gaansama. A Economische Controledienst fu Granlanti fu a ministerie fu Economische Zaken, da den tapu wan lo wenki na a se fu Yarikaba. Den tapu den wenki ya fu di a de so taki den e seli tabaka di no mu de a ini a kondee, smokkel tabaka, ma soseefi tu den wenki be tyobo. Na so Granlanti e piki kondee. A wiki di pasa de, da den be du controle na a pisi anda, soseefi tu a ini Paramaribo na a pisi fu Saamaka Sitaati. Na so Granlanti e tyai kon a fesi. A Wereldbank e tyai kon a fesi taki den e meke moiti fu tyai moo seeka kon na a se fu menselijk vermogen. Dati wani taki fu meke moiti taki libisama abi en moo bun a ini a goontapu, en dati den wani du via onderwijs. Den e power omen onderwijsprogramma a goontapu fu seeka a pisi toli de. Soseefi tu na a se fu Saanan den wani seeka a pisi toli de tu. Na so ook tu volksgezondheid den wani du a pisi toli de tu. Na so minister Marie Levens tyai kon a fesi. A be kisi bezoek fu wan fu den gaan bigi uman fu a se fu Wereldbank. Na so Granlanti e piki kondee. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.